Gobernación La Paz departamento markata janjamakiwa irnaqaykaniti planta procesadora de quinua, lurt'ataki khaysa municipio Batallas markana. Municipio Batallas markanxa utjiwa lurt'ata mä planta procesadora de quinua, ukampirusa janiwa irnaqkiti, niya suxta maranakawa akhama armt'ata jikxatasxi, uksa tuqitxa Fabián Yaksic, Servicio de Fortalecimiento Municipal y Comunitario irpiri sawayiwa. Aka planta procesadora janiwa wali luratäkiti, ukataw Gobernación La Paz markata uñakipaski wakisispati janicha irnaqayaña. Antisas amtasipkiwa ch'amanchaña jupha yapuchäwixa jilxatañapapata uraqinakana. Bueno, va a seguir abandonada porque ha sido mal hecha. Claro, son herencias, son cosas que se han improvisado. No es la única planta que no funciona. Debemos tener unas 10 plantas, no solamente de quinua, hay una de tarwi, que hasta ahora no se puede funcionar, no hay los equipos, ¿no? Todo lo que se ha hecho, se ha hecho mal, se ha improvisado, la tecnología no se ha adecuado, ¿no? Yo creo que va a costar mucho más pretender reactivar todo esto. Lo que estamos planteando en el caso de la quinua, el gobernador se está poniendo en el empeño en dar un salto. Tenemos que empezar a trabajar ya en producciones a gran escala. Estamos viendo condiciones para generar muchas mayores hectáreas que nos permitan recuperar a la quinua, no solamente para la exportación, que ha estado hoy día ya de capa caída, ha bajado mucho los precios, pero necesitamos para el mercado interno. Aka mara tukuykamawa tukt'ayxapxani yatxatäwinaka planta procesadora de quinua tuqita. Ukarjamaw amtatäxani wakisirjamati janicha aka planta irnaqayaña. Nosotros tenemos el estudio que se va a entregar hasta fin de año, pero ya se está trabajando con el SDETI y con el SEDAC precisamente ya una estrategia de potenciamiento del encadenamiento productivo de la quinua, que es tan importante para el departamento de La Paz. Amtañäni, pasiri urunakaxa municipio Batallas markan jupha achuyirinakaxa mayt'awayapxiwa gobernación tuqiru irnaqayañapa aka planta procesadora de quinua, kunatix jach'a yanapt'äwispawa quinua achuyirinakataki sawayapxiwa.